non penso proprio se non era se non era per noi avevamo perso che t'avevi abbandonato a parlare ti chiama ora ragazzo sono ma dove sono questi qua cazzo nooo cazzo ciao christen che cazzo ce n'era uno nascosto nella casettina quella di lato ce n'è uno la io ho preso i lanciarazzi un missile è andato oddio oddio che lanciarazzi c mi serve un'arma oh c'è questo oh Maledetti C'era quello sopra Un BR Maledetti Le sono state lecce Ecco qua Sono là Sempre là penso Maronna quel cazzo di lancia granate Alieno rompe i coglioni Boh E li trovo Ho visto Ah con sti cazzo di ali Ah con sti cazzo di lancia granate Ah un culo muore il bastardo Oh perché non muore Porca miseria Che due coglioni Cioè sapete dov'è Nella parte di sotto Con la spada In un angolino Quindi tra Dove sono Ma cazzo Bastardo Bastardo Mannaggia Brava Presto Presto Cazzo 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 Prendetevi Prendetevi sto martello Oh c'era l'altro Sì Maledetto Ma dove sono sempre Sempre sopra Che strage Forse perché è la ginita Io provo Proeggio sempre Grazie a te